Betapa indah kota Buanku, dikelilingi gunung, daratan, serta lautan. Betapa kayanya kota Buanku, budayanya, alamnya. Lihatlah gunung-gunung yang menjulang tinggi, bagaimana dapat menyentuh awan. Keindahan mentari selalu terang, menghangatkan negeri sepanjang zaman. Lihatlah pantai-pantai bersinar pasirnya, dengan ombaknya yang gemuruh. Mentari terbit di sana, ribuan mata pun terpesona. Tanah yang kucinta, semoga selalu terjaga sampai anak cucu kita mewarisinya. Kupijak tanah ini kembali, ternyata berduri. Anak-anakku yang tersesat di pekat kegelapan malam mencari arti. Jalan lama yang telah kuperjuangkan hingga mati kini sudah tak dilalui. Dianggap kuno lalu membusuk perlahan, yang kini terlupakan. Bajingan, kini rintihan kesakitan sanak saudara terdengar merdu dibicarakan. Dengan luka di hati, para leluhur melihat kita saat ini. Harapan mulia para tetua, mendiang raja-raja hingga rakyat jelata, jelas terasa menutup generasi kita. Lama kita hanya terbaring melihat harapan dengan pincang. Senyap kita terperosok dalam ruang ketidakpedulian. Kehilangan pijakan di ujung tebing tinggi menjulang. Para leluhur yang telah lama berpulang, lihatlah kita yang kian bingung dan bimbang. Kehilangan arah bagai tak bisa pulang, mencari jejak kemana negeri ini akan hilang. Pakaian adat, upacara adat, hukum adat, rumah adat, alat musik tradisional kini bak terkubur dimakan oleh zaman. Dan yang kita lakukan hanyalah melayat membiarkan negeri ini hilang, lalu terkubur paksa dalam liang lahat para nenek moyang. Jika tak ada yang bisa kita lakukan sekarang, bersiaplah telanjang di depan para leluhur raja yang sudah mendiam. Apa yang akan dikatakan anak cucu kita nanti jika identitas kita hilang? Bajingan. Budaya luar kita indahkan, sedangkan budaya sendiri kita tinggalkan. Jika kita tak menemukan terang dalam kegelapan, maka bersiaplah untuk ditertawakan. Kemana negeriku yang telah hilang? Hapus air matamu, Paduka Raja. Rintih rindu menahan luka, terbesit tangis para petua. Jalanan lama kini telah berubah arah. Terdiam, bingung tak tahu mau kemana. Sajak dan hikayat terus bersamah di setiap langkah. Lama kita tersesat pada manipulasi fata morgana yang
apa akan pentingnya berbudaya. Pusaka yang ditinggalkan perlahan mulai dilupakan. Dari segi bahasa, pusarah, hingga runtuhnya bangunan Bewakidan. Palokok Kinarang yang dulu sudah berbeda dengan yang sekarang. Kebudayaan lokal, aset dari petuah, perlahan hilang di telan zaman. Lupakah kita akan perjanjian antara Paloko dan Kinalang? Sumpah yang begitu dalam demi kesatuan Totabuan. Kesepakatan itu tak lagi diperlakukan di masa sekarang. Penggalan kalimat yang sangat bermakna yang ditutupi dengan Dumara darag nak arawak, Morondi-rondi nak buing, Botumono nak ranak. Terkontaminasi dengan kebudayaan luar hingga kita lupa asal di mana kita dilahirkan. Perspektif orang terhadap kebudayaan perlahan minim pengetahuan. Pahamkah kita apa arti dibalik kain putih diikat di atas tiang arukus? Kita hanya melihat helaian kain berkibar tanpa memaknai dengan sepenuh tulus. Tahukah kita di mana saja letak pusarah dari mendiang para raja yang kini mulai tak terawat hingga rumputan dan tanah menutupinya? Kebudayaan luar, dengan bangganya mereka mengagung-agungkan, bahkan dijadikan buku, dijadikan dongeng kepada anak cucu. Harusnya kita sadar bahwa kita juga bisa seperti mereka. Akan tetapi tersisa sedikit yang tahu bagaimana sejarah dari kebudayaan tanah yang kaya, indah, yang kini kian punah. Dikatakan kuno, diselimuti gengsi, bahkan dianggap mitos kebudayaan sendiri. Cederah jati diri anak yang bercita-cita tinggi menambah pengetahuan. Ketika terkurung dalam ruang lingkup ketidakpedulian, disitulah awal datangnya kehancuran. Rentetan zaman dari kepenuhan, Bogani sampai raja-raja. Apakah kita tahu apa cerita di balik perjuangan mereka? Apakah kita tahu asal nama kampung yang kita pijaki sekarang? Miris ketika mendengarkan kata mitos yang dilontarkan di Lipu Mogoguyang. Hei mendiang para raja, lihatlah kondisi tanah yang kau perjuangkan sejak kala. Mereka dibutakan canggihnya dunia maya hingga lupa di mana mereka berada. Tetesan darah mengalir deras saat kau memperjuangkan tanah Totabuan. Dan kini warga asing dipekerjakan dan rakyat lokal dibungkam. Di mana jati diri kita sebagai anak cucu dari mendiang para raja? Di mana kecerdasan kita sebagai Paloko yang sejahtera? Di mana sebenarnya? Percayalah, ketika kita tidak berbicara lagi soal budaya kita, lantas generasi selanjutnya akan bertanya, siapa mereka sebenarnya? Moto Tabian, Moto Tompiaan, Moto Tanoban. Jangan jadikan semboyan yang hanya diucapkan dengan lisan, tetapi terapkan dalam kehidupan agar budaya ini takkan hilang.